Салгыы Уус Алдан улууһугар оҕолорго социальнай харысхал улахан болҕомтону уурар. Салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Депутатскайдааҕы оҕо уонна дьиэ кэргэн көмүскэбилин социальнай киинин үлэһиттэрэ түүннэри-күнүстэри араас кыһалҕаҕа түбэспит ыалга уонна оҕоҕо күүс-көмө тирэх буолаллар. Бу киин социальнай педагогтара оҕолорго араас педагогическай, психологическай хабааннаах үлэлэри тэрийэн ыыталлар. Манна ким баҕалаах төрөппүт оҕотун оскуола кэнниттэн эбии уһатык чааска аҕалан хаалларыан сөп. Теннис оонньотобут, тренажернай заллаахпыт. Онно дьарыктаналлар кэлэн. Оонньуур хостоохпут, игровой. Онно кэлэн оонньууллар. Бэс кылааска үөрэнэбин. Уонна манна неделяҕа иккитэ кэлэбин. Уруокпун аахтабын. Онно оонньуубут. Дополнительнарбар сылдьабын якутский танцыга, футболга уонна атын предметтэр бар. Манна үксүлэрэ учуутал идэлээх специалистар үлэлииллэр. Онон оҕолорго уруоктарын ааҕалларыгар көмөлөһөллөр, сүбэ-ама буолаллар. Ону таһынан араас куонкурустары, сылаас күннэргэ ийэ айылҕаны харыстыырга экскурсиялары тэрийэллэр. Ойуурга ыһыллааччыбыт, отоннообуппут, хаамааччыбыт. Ааспыт сайын Саха Республикатын Үлэ уонна нэһилиэнньэ социальнай сайдыытын министиэристибэтэ Усуйанатааҕы оҕо уонна дьиэ кэргэн көмүскэбилин социальнай киинигэр биэһинчэ путевканы көрөн, Саха сирин лааҕырдарыгар уонна Анапа курортарыгар улуус оҕолоро сынньанан кэллилэр. Оҕолор дэлби дэлби сөбүлээбиттэр этэ. Конечно, манна инник ыраах дойдуга сынньанан кэлэллэрэ үчүгэй. Биһи төрөппүттэр ааттарыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Улууска социальнай киин арыллыаҕыттан ыла оройуон олохтоохторо уонна урбаанньыктара өйөөн, күүс-көмө буолан бородууктаннан, оонньуурдарынан уонна кыһыҥҥы-сайыҥҥы таҥастары туттаран көмөлөһөллөр. Кэлбит маллары киин үлэһиттэрэ элбэх оҕолоох ыалга уонна кырдьаҕас дьоҥҥо тарҕаталлар. Тимур Слепцов, Туяра Семенова, Саха телевидениетэ, Усуйаана.